Halo, aku Delvi dari Finance, Accounting and Tax PT Rans Kosmetika Indonesia. Kita udah menggunakan Accurate selama 1 tahun, dan kita di tahun kedua ini akan implementasi dengan sistem Accurate yang baru, yaitu add-on manufaktur, yang dimana kita dibantu implementasinya oleh tim SAC yang profesional dan berpengalaman. Selama di training oleh SAC, orang-orangnya ramah dan baik sekali. Ini sangat membantu dalam penyusunan reporting saya ke manajemen. Terima kasih untuk SAC. Selama ada tim SAC di sini, sangat membantu untuk saya dan tim saya, Finance, untuk mengolah data dan menganalisa. Sukses terus SAC. Good luck! 3, 2